abo tini number 1 item division bench kaka division bench kafu sing saka je obunoti agi duibar PIL ko file khaijaka plus contempt not to file khaijaka je November ni bising first week 2022 ni bisingo election khlaina tongmani abo talaga khlaiyaku gaboni yaklo tabu state assembly election paikha aboni yaklo bo tabu laga kuno information notification na khayako abon bagi sing purna sanka dati order di village committee election doti khaina bagi ka jaga honorable chief justice saka je oboto kubina nangmani karon democratic form of system nini election 2 বছর parani thaka tabla conduct khaya abatan bai khaya hani advocate general sujaka advocate general apke saka 13 tarikh ni poreo je kuno time o taise date na de sing counter file khaine hani sau taka je borok saka ajagao je bru rongni bumung election electoral rule kaya khunoi gabon yagulo hangaka botaise sajauka edise hapang টাউন কমিটি খানা বাগৈ বরক সমজা বর তালাগা খাইয়া আবার হাইতো বর উল্টা পুল্টা কক সারনাयो আ বরকা जों साका जुदिनो ब्रु रंनि बुमुं स्टेट इलेक्शन जे इलेक्टोरल रूल कादा का काया उसे स्टेट असेंबली इलेक्शन ओंनि मानो हुंका काय ताबो को ब जागने क्वेश्चन फाइका ब जागने अबा हाइका কক फाइका जे विलेज कमिटी इलेक्शन खाइना हुंका कायनो निनि बंग बुमुं election electoral rule kana nango hunai nga bong electoral rule kada ka kaya kan nang bahakai assembly election kan konda khaimaka nga kok sara thamro kaino honorable chief justice no bathaka mane ungkata saside non case sing admit khaika admit khami jaglo bor tam suno respond naigana abuni jaglo sing final decision nanai thani obo aike tini court order ka bofroni bising man abo udang manang mai akok saya ko hapono state election commission boro counter chini je tini file writ petition file khamini abno ti boro counter file khaine boro tam satai boro sana hapono boro sawo election to mana ma khaine hapono kisa je chini observation tonga changabon purno ma sana hini saw angka boro sana bage opportunity rujaka 13 tarikh ni pore jakun time boro counter khaimana a pore next date to hearing pro final जों साइमन बुफोर कन्डाक्ट खालामजाना खालामजायो